Цу интернета чу комментареш чӀоагӀа язъю Ӏа, хӀанз хьалхара-кх оаха. ЧӀоагӀа майра ва Ӏа цу Инстаграма чу. Тхоца мала хой? Фу де вер со укхаза, ва Раян? Тхоца аьлча, тхоца вац. Обязательно латта из вай. Сона дон дӀакъоастае йиш ма йий шийца. Дажари. Телефон хьа ца эцаш раьза хилац цӀогӀа яр. ЗӀамига отличница ца даьдар аз. Но шоана из дӀатӀакхийда валаре, циско дахкадар даь хургдар аз. Ай, малагӀа косяк яьннай сох? Са цӀи Миран яц шоана аз дӀайоаккхаргьяций. Халявный кайф тохаргья. ХӀанз малагӀа гӀуди дийхад Ӏа тхоца? Качели хьокхале. Ӏа фу леладу? Ӏа качели тӀа хатта ма валийс. Фу! Фу, со е! Хьа! Ай, тхьан хьокхалой тӀаккха. Ай, то есть вообще хьокхадац, тхона хьокхадац, а кхетаре?